les cygnes. Oh, mais, moment blanc de l'année, moi des blancs unanimes, des blancs, comme neigés, blancs des jardins et des vergers, blancs des cygnes, blancs unanimes. C'est le mois où les cygnes ont l'air en fleurs, tout extasiés, comme des cerisiers. On dirait des premières communions, cœur virginal qui se pose moins qu'elle n'effleure. Et l'eau du canal, l'aurait un calme reposoir, paré des linges de la lune et de vertes plantes. Même la nuit reste blanche comme un parloir, grâce à la complicité des cygnes, qu'on dirait des communiantes du matin, dans un nonchaloir de mousseline. Et l'air a l'air divin. La lune repose sur l'eau. Oh, secrète analogie. L'hostie aussi a un halo. La lune aussi cache un visage, comme l'hostie. Et les cygnes en communient, pour que la lune ajoute à leur blancheur un signe. Première communion des cygnes, durant les nuits de mai. Oh mai, moment blanc de l'année. Tout est parallèle, tout son dimanche. Les cerisiers font des groupes de robes blanches. Est-ce la première communion des arbres? Les cygnes ont ouvert leur aile, en forme de harpe, harpe de long grain, musique d'argent. Oh mai, moment blanc de l'année, symphonie en blanc, toute blancheur, lune après lune. Même la nuit reste éclairée, grâce à la lune qui chemine. En falbala de mousseline, est-ce la première communion de la lune? Oh mai, moment blanc de l'année. Oh mai, mois des blancs propagés, blanc des âmes et des vergers, blanc des cygnes, blancs unanimes. Ah, cet exemple édifiant des cygnes sur les canaux qui sont vacants, c'est tout reflet de joie humaine. Toi, sois meilleur en abdiquant. Les cygnes se résignent. Les cygnes n'ont lutté qu'à peine contre la brume qui se tisse, brouillard opaque et son nul interstice. Beau signe qu'un instant leur pur éclat atteste. Ils ont voulu déchirer le brouillard avec leur souple cou, instinctif comme des gestes. Mais le brouillard les vint et les fait doux, comme les nénuphars. Aux signes d'accord avec le décor, souffle leur bec un peu rose encore, comme un œillet qui commence à s'effeuiller. Car le brouillard l'emporte et tout se décolore. Les cygnes sont vaincus. C'est comme un archipel de watts qui se fondent. Avec la brume, ils se confondent. Ils sont déjà comme s'ils n'étaient plus, et presque à l'unisson de la toute pâleur. Les cygnes ont eu honte alors, dans tout ce blanc, de leur bec rose encore, dernier refleur, qui lentement se fane. Ils se sont jugés trop profanes, dans ces blancheurs de cloître et de renoncement. La nuit montait comme une église, avec ses murs de brume blanche. Les nénuphars étaient de petites sœurs grises, dont la cornette son dimanche. Lors les cygnes dont le bec rose survivait, un peu anormal, si pas sacrilège, ont enfoui dans leur duvet, aux roses de Noël disparues en la neige. Ainsi font les cygnes par délicatesse, pour les nénuphars, cependant que triomphe le brouillard, et que la lune, au ciel, comme une lampe, baisse.
Ô cygne blanc, c'est une âme peut-être habillée en oiseau. Une première communion aboutit à être cet oiseau sur l'eau, parce qu'elle mourut avec sa robe blanche, le soir même de l'hostie. Et le voilà pour toute une autre vie, à se continuer en blanc, à être cet oiseau qui est toujours sans dimanche, car il y a des premières communiantes, et que le bleu de l'encens a donné le désir immédiat du ciel. Vierge impatiente, un Dieu plus réel, qui meurt de voir finir ce jour de noces. Elle ne pourrait plus vivre avec des toilettes profanes. Le lit est mort dès qu'il se fane. Se continuer dans ces blanchures de givre. Jésus les exauce, mais leur âme en allait habite un cygne blanc. Oiseau trop discret pour qu'ils s'en souviennent. Oiseau si ressemblant à la robe d'un jour, désormais quotidienne. Les beaux cygnes immaculés rêvent d'avoir la coupe du roi de Thulé dans le vieux canal qui les porte. Nostalgiques, ils vont. La coupe de l'amour fidèle, peut-être gît-elle en cette eau morte. Pour la trouver, plonger jusqu'au fond. Les beaux cygnes immaculés rêvent d'avoir la coupe du roi des Thulé. Ce n'est pas dans la mer en vacarme que le vieux roi jeta la coupe, si boire de ses larmes. Les beaux cygnes s'attroupent. Si c'était ici. Celle des pleurs est amère. Amère aussi. Ils vont se croire sur la mer. Les beaux cygnes immaculés cherchent dans le canal la coupe de Thulé. Les cygnes blancs vont et viennent sur les canaux, comme des moines dans un préau. Ils ont vraiment un plumage qui s'unifie, et les vêtements de froc blancs et doux, de la couleur du badigeon des sacristies. L'eau morte a le calme d'un cloître. Les cygnes allants et venant, indifférents à tout, n'ont souci que de voir, dans l'eau, comme dans un miroir, leur blancheur croître. Le canal d'or, s'enluminant, d'images multiples, comme une vieille Bible. Les cygnes, un à un, s'isolent, se dispersent, sans souci des reflets qui, dans l'eau, sont inverses. Chacun est attentif qu'à se considérer soi-même. C'est comme un autre soi dans l'eau. L'eau s'est plissée en un halo, dont il est le captif, comme il s'apparaît blême. Et dans quel recul, il est bien celui qui renonce. L'eau se fonce, et puis à peu dans ce miroir, il devient nul. Oh, beau cygne qui s'ingénie à être doux, comme des moines, loin du bruit, et qui, pour le salut du monde, chaque nuit, sous les espèces des étoiles communie.
cygnes dont le soir ont soudain déplié leurs ailes parmi l'aucun clair de lune moire, on y sent se lever un frisson qui va croître, comme le long du feuillage des peupliers. Frisson pareil à ceux d'un grand vent dans les arbres. C'est comme une musique, en pleurs d'être charnel. Musique d'une harpe qui serait une aile, car les ailes du cygne ont la forme des harpes. Ces harpes tout à coup ont déchiré la brume. Les nénuphars lèvent leur voile de béguine. Tout se recueille, tout écoute les beaux cygnes qui dressent sur l'eau morte un arpège de plumes. Concert nocturne, seul, je m'arrête de vivre. Ah, c'est l'arme de la musique du silence, dont on ne sait si elle est morte ou recommence. Et mon cœur s'est gelé comme ces harpes de givre. La flotte des Oricygnes appareillait. Un grand cri en chemin a déchiré la trône du silence. Un grand cri presque humain. Un nouveau cri s'élance. On dirait qu'un des beaux cygnes va s'effeuiller. C'était le plus beau, le plus calme. Tout à coup le voici, fiévreux, transé. Il s'enfle comme une flamme. Il s'effare. Il a des bonds de moribond qui veut sortir de son lit. L'eau du canal s'éraille, le cygne se lève, défaille, et même, semble-t-il, son duvet en pâlit. Le cri maintenant se module. C'est moins un cri qu'un hymne extasié. Le son s'éteint dans le gosier, comme si c'était son aile à présent qui chantait, tel une grande harpe en tulle. Le cygne chante. Cette voix qu'on attendait, faible comme une absente, qui revient mourir au pays. Qui va mourir? Quelle âme est en peine? Les cygnes, tout autour, songent au soir de l'agonie, où ce sera leur tour de se chanter avec cette voix presque humaine. Le cygne chante, encore un peu, à voix diminuante. C'est déjà comme un râle. Son duvet blanc se roidit, et, quoique blanc, semble plus pâle. Et tout se refroidit, et c'est le froid du vent du nord. Et on entend passer la mort. L'eau morte, certains soirs, vibre de cantilène. Ah, les flûtes, au trou d'ombre, des longs roseaux. Les cygnes le soir y modulent leur peine, musique en blanc et noir, éparse au fil des eaux. Mais où le blanc domine à telle heure opportune, où l'on voit tout à coup intervenir la lune, par peur que la blancheur ne soit humiliée. Les cygnes vont faiblir. Elle est leur alliée. Et, combattant le trou d'influence du soir, elle descend dans l'eau, dont elle est coutumière. Et, sur les flûtes des roseaux, on peut la voir, appliquer en rêvant ses lèvres de lumière.